Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq qaammatit marluk utaqqiisaasumik siulittaasoqareerluni aalaakkaasumik siulittaasoqalernissaa qanillivoq. Ineqi Kielsenimi siulittaasussatut Siumumiit inassutigineqarpoq. Suliassarlu naammassissallugu Ineqi Kielsen neriorsuivoq. Naammassivara naammassinissaa tikillugu piffissaq eqqortoq tunngaviusumik inatsisissat suliarineqartussat, Inatsisartuni saqqummiunneqartussat aappaa ukiakkut piffissaq eqqortoq aallaavigalugu tunniunneqarunnaarput. Silarlunneraq pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq qaammatit marluk utaqqiisaasumik siulittaasoqareerluni aalaakkaasumik siulittaasoqalernissaa qanillivoq. Ineqi Kielsenimi siulittaasussatut Siumumiit inassutigineqarpoq. Ineqi Kielsen aggustip 31-anut 27-liisussaq tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitarsuarmi siulittaasussatut inassutiginiarneqalerami akuersaarsimavoq. Inassutiginiarluni aperineqarnikuuvunga aamma tamanna soqutigigakku aammalu suliassaq annertueq, akisussaaffik annertueq kivitseqataaffigerusullugu akuersaarsimavara tamanna. Aperineqarnermi kingorna eqqarsaqqaalaarsimavoq. Tassami soorunami eqqarsarpunga uani piffissaq qanoq ippa. Taava soorunami akisussaaffik taama annertutigisoq tigunissaanut. Imminut nalileqqaarnissaq taanna pisariaqartarmat eqqarsaatigisimavara, kisianni piffissap sivisunngitsup iluani tassa innersuunniarneqarnera akuersaarlugu nalunaarutiginikuuara. Tunngaviusumik inatsisissamut isumalioqatigiissitaq 2017-imi aprilip qaammataani pilersinneqarpoq. Maannalu pingajussaanik siulittaasumik nutaamik toqqaasoqartussanngorpoq. Isumalioqatigiissitaq naammassillugu suliarissallugu Ineqi Kielsen neriorsuivoq. Naammassivara naammassinissaa tikillugu piffissaq eqqortoq tunngaviusumik inatsisissat suliarineqartussat, Inatsisartuni saqqummiunneqartussat aappaa ukiakkut piffissaq eqqortoq aallaavigalugu tunniunneqarumaarput. Ineqi Kielsen maanna 26-nik ukioqarpoq, Siumumi ulluinnarni siunnersortaalluni. Politikkikkullu misilittagaqarami sakkussaqarluartutut misigisimanerarpoq. Kikkulli tamaasa nuannaartinniaannarlugit tunngaviusumik inatsisissaq suliarinianngilaa. Naatsorsuutiginngilara kikkut tamarmik nuannaarutissaanik sulisinnaassallunga, kisianni amerlanerpaat inuiaqatigiinni tunngaviusumik inatsiseqarnikkut sullinneqarsinnaanissaat siunissami qulakkeerusullugu una suliassatigivara. Aallartitaat suleqatigiittariaqarput. Ineqi Kielsenip siulittaasussatut inassutigineqarnera Naalakkersuisuniit suli akuersissutigineqanngilaq. Akissuteqarnissaallu utaqqiinnarneqarpoq. Siumup siulittaasua Kim Kielsen oqaaseqartikkusukkaluarparput paaserusullugu sooq Ineqi Kielsen siulittaasussatut piukkunneraa. Pissarsiarisinnaanaguli. KNR-ip inatsisinik unioqqutitsisimanermi kingorna eqqortumik iliortoq taamatullu eqqortumik kinguneqartitsisoq ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, ilagiaqarnermut nunanullu allanut naalakkersuisup Ane Lone Baggerip naammagisimaarpaa. KNR-ip inatsimik unioqqutitsilluni tusagassiortunik USA-mut ilanngutassioriartitsinera nutaarsiassaqartitsiviup eqqortumik aaqqiivigigaa naalakkersuisoq oqarpoq. Suliaq eqqortumik ingerlanneqarsimasoq paasivarput aamma KNR-ip bestyrelsini suleqatigalugu aamma suliarilluaraa aamma ilisimatinneqarpugut. KNR-ip nutaarsiassaqartitsivianit tusagassiortut USA-mut angalaneri USA-p nunanut allanut ministereqarfiata akileeqataaffigineri inatsimmik unioqqutitsinerusoq isornartorsiunngitsumik KNR-i ilanngutasseerpalunnerat. Inuit nittartakkatigut naapittarfiani Facebookimi oqallisaarisartup Qarsoq Høegh-Damip isornartorsioreeraalu Namminersorlutik Oqartussat inatsisilerituata nalilerpaa. Inatsit unioqqutinneqarsimasoq paasinarsimmat USA-mi angalanermit nutaarsiassat allaaserineqartut aamma Qanoruumi Radioavisimullu ilanngutassiat knr.gl-imit piiarneqarput. Tassa uani aalajangiisummi aalajangerneqarpoq TV-kkut radiokkullu inatsit malillugu unioqqutitsisoqarsimasoq nittartakkamik tunngatillugu inatsimmi imaat piumasaqaataanngilaq peerneqassasoq. Taamaattumik suliaqarluni taamatut. Taamatullu kinguneqartitsisoqarnera ilinniartitaanermut kultureqarnermut ilageeqarnermullu nunanullu allanut naalakkersuisup Ane Lone Baggerip naammagisimaarpaa. Assut iluarisimaarnarpoq aamma KNR-ip tusaatissatut tigullugu siunissaq eqqarsaatigalugu inatsisinikkut malitassaqarneq aamma eqqortinniaraat. USA-mut angalanermit Qanoruumut Radioavisimullu ilanngutassiat kisimik inatsimmik unioqqutitsinerugaluartut allaaserisat KNR.gl-imi saqqummiunneqartut aamma peerneqarput. Royal Greenlandip nigittaarsuutaani Masilimmi inuttaasoq Islandimi alapernaarsuisunit helikopterimik tallimanngornerup ullaavani aaneqarpoq. Kilisaami inuttap 55-inik ukiullip timimigut saamerlikkut malugisaarunnerata kingorna oqartussat Nigittagarsuummiit attavigineqarput. Islandimiilli ikiorsiisoqassasoq Issittumi Sakkutooqarfiup nalilerpaa. Islandimi sinerissami alapernaarsuisut naliliinermi isumaqataallutik Reykjavikimiit helikopterimit akunnerit marluk ingerlareerlutik Kilisaamut Masilimmut angupput. Kilisaami inuttaasoq Islandimi napparsimavimmi misissuaritilluareerluni ajunngitsoq paasineqartoq maannalu nunatsinnut apuussimalereersoq Royal Greenlandimiit nalunaarutigineqarpoq. Nunatsinni sumiiffiit annerpaartaani sila ima atoruminaatsigaaq allaat Air Greenlandip timmisartuussinissani ualimut marlunngulernerani taamaatinnartariaqalerlugit. Aatsaallu pisariaqavitsillugu Nuummi biilertoqarnissaa politiinit ualimut kaammattuutigineqarpoq. Nittaallunilu anorlerpoq soorlu maani Nuummi. Timmisartumut ilaasussat 232 angalanissaat allanngortussanngortut Air Greenlandip attaveqaqatigiinnermut pisortaata Masana Egedep KNR-imut paasissutissiissutigaa. Nuummi politiit silarlunnera ersernerlunneralu pissutigalugit pisariaqanngitsumik angallattoqaqqunngilaat. Biilertut mianersortumik sissuertumillu aqqusinermi angallannissaat politiinit ualimut kaammattuutigineqarpoq. Nunatsinni sumiiffinni arlalinni silarlukkaluartoq illoqarfiit pingaarnersaanni anorlerneruvoq. DMI-mi silasiortoq ima ualimut nassuiaavoq. Nuummi piffissami matumanerpiaq anorlernerpaarpasippoq. Anori sekundmeterimut 20 missaaniit 20-llu qaangerlugu sakkortussuseqarpoq. Taama silasiortoq Dan Niels Wall oqarpoq. Anorlingaatsiarnera ersernerlunneralu pissutigalugu Nuup bussiisa angalanerat nalunaaqutaq 14.21 aamma unitsinneqarput. 中方本着严肃、认真、专业的态度， Kinami illoqarfimmi Wuhanimi inuit virusimut SARS-imut assingusunik viruseqalersimasut 201-iupput. Virusi Beijingimi siaruaassimasoq aamma nalunaarutigineqarpoq. Inuit pingasut maannamut virusimik taassuminnga toqquteqarput. 冠状病毒感染确诊病例。 Virusi sumit pinngorfeqarnersoq ilisimaneqanngilaq, Wuhanimili aalisakkanik niuerfimmeersimassangatinneqarluni. Thailandimi inuit marluk Japanimilu inuk ataaseq viruseqalersimasut aamma paasineqarpoq. Inuit taakkua Wuhanimit tikeraartuusut nunani taakkunani oqartussaasunit oqaatigineqarpoq. Kinami oqartussaasut oqarnerat naapertorlugu virusip pineqartup inuit akornanni aattuuttarneranik takussutissaqanngikkallarpoq. Taamaaratarsinnaanerali miserratissaanani. 哪些措施来防止 Kinamiiginnassaagut. Kinap kitaata avannaani Tiasimi nunap sajunnerani innuttaasut 17.000-it angerlarsimaffii innaallagiaarupput qimuttuitsullu aqqutai qulingiluat aqqutissaajunnaarallarlutik. Nunap sajunnera Richardip nunap sajunneranut uuttuutaa malillugu 6,4-mik sakkortussuseqarpoq. Kitaata avannaani nuna sapaammi unnukkut sajuppoq. Taassumalu malitsigisaanik ikinnerpaamik arfineq-pingasoriarluni sajunnerup kingunerisaanik sajoqqippoq. Ikinnerpaamik inuit pingasut ajoqusersimasut sumiiffimmi oqartussaasunit ilisimatitsissutigineqarpoq. My mom's car is buried. Nunatta ilaani piffissaq kingulleq apingaatsiarpoq. Aammali kitaat tungitsinni tassa Newfoundlandimi Labradorimilu sapaatip akunnerata naanerani aperujussuarpoq persersorsuullunilu. Uku assit St. Johnsimi Newfoundlandimi tallimanngormat unnukkut assilisaapput. Taakkuninngalu assiliisoq Timothy Zachary oqaluttuarpoq apisarnera sungiusimagaluarlugu maannakkulli apinera ingasattoq. St. Johnsimi pisiniarfiit matoqqanissaannik peqquneqarsimasut aqqusinerlu annaassiniartartuinnarnit ingerlaarfigineqarsinnaasoq Washington Postip allaaseraa. Apummi 76 centimeteri angullugu ullormut nakkaasaqattaarpoq. Canadamilu sakkutut aperujussuarnerani ikiuukkiartornissaannik Naalakkersuisut peqqusereersullu sakkutut 150-it missaanniittut timmisartunik Herculesinut ilaallutik ikiuukkiartortut ilanngullugu allaaserineqarpoq. Amerlasuut arajutsigunanngisaattut arfininngormat unnuk kulturisiorfik aaqqissuunneqarpoq. Sisimiuni suliffeqarfippaaluit ilinniarfiillu katillugit 20 sinneqartut kulturisioqataallutik. Misiliiffigineqarsinnaasullu ilaat malinnaavigaagut. Maani kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi puisip amianik qapiarneq misilinneqarsinnaammat periarfissaq Pauline Christensenip atorluarpaa. Nuanneq. Mianersornerpa? Ja. Pissanganaq. Sungiussisimareersutit una? Aappi, misilittarnikuuara avannaani. Qanga? Ja, 97-imi nuunngikkallarnini. Taava aatsaat misileqqippiuk? Ja, aatsaat misileqqippara. Kisianni ulunga ikkiinnaq. Ulununa ikkiilaartoq. Soorlumi. Ilinniartullu nutaat ukioq manna aallartittut ilinniarnerup ingerlanneqartarnera pillugu apersorneqarsinnaapput kalaallisuuliortartullu ilitsersuileruttorput. Ulup samminissaa ammoorpallaaruni putusinnaanerugami. Qapiarnermi innanganerusumik ingerlatissagami. Taava mamia taanna piiartagarput qapiaraangatta piiassagami innanganermini. Taannaannaavik ingerlaterusaassavat. Siornatigulli qapiartitsineq aamma ingerlattarpisi immaqa? Suu, ingerlattarpoq, taava misiliisinnaapput isaasut. Taavalu aamma kiliorneq ingerlattarlutigu amakkiliugassaq. Kalaallisuuliortartup Veerap angunni Kaapi maanna qapiartilerpaa. Aa, tassa. Ja, tassa aana qapiarsinnaanngorpoq. Maani sulilersinnaavunga? Nå. Aatsaat misilippiuk? Suu. Aatsaat misilippara. Piuminaak, imaluunniit piuminaq? Piuminarpoq soorunami misilittarnikuunagu. Nalunarpoq. Qanoq iliortagaanerput. Kisianni teknikkia ilikkaraanni immaqa avissanngilaq. Taamanikkut qapiartuaannarnikuugaluarpit? Naamik. Kisianni anaanaqarallarama imannak ilinniartinnikuugaminga una, unartara uani tunngassasoq. Taava kilassanngikkiga. Ukiorpassuit qaangiupput tassa. Kisianni ukiut 20 immaqa, ukiut 20 qaangiupput taama misilikkakka. Kisianni soorlu una suli eqqaamalluarpasik. Ja. Qanoq aqussanerlugu. Ulu ipikkaluarpoq imaaliiginnaanani. Kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi ilinniartut nutaat 15-it januaarip ulluisa arfineq-pingajuanni aallartittut ilinniarnertik ukiuni marlunni ingerlatissavaat. Kalaallisuuliornermi ilinniarfimmi ilinniartut katillugit maanna 20-upput. Sammisamiiginnassaagut. Unnuk kulturisiornermi Qanoruumi aamma Appigummi toqqaannartumik aallakaatitsineq isiginnaartartut ingerlappaat. Atagu takusaqarfigilaariartigu. Qanoruumi aamma appigumi toqqaannartumik aallakaatitsinermi sulisuusugut isiginnaartartutsinnit suliatsinnit arsaarneqarluta nuannisavissorpugut. Misiliisullumi nuannerluinnartumik takutitsipput. Unnuk kulturisiorfimmi Qanoruumi saqqummiisartutut misileerusuttut peqatigalugit toqqaannartumik aallakaatitassiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilulissani aalisartoqarfissuarmi aamma lastbiilinik kalittoqarnissaa pilersaarutaasoq. Qarasaasiatigut nutserut Namminersorlutik Oqartussat 10 million kroninik aningaasaliiffigineqarpoq. Suluniullu 2017-imiit aallartinneqartoq 2021 ilanngullugu suliarineqassaaq. Isiginnaartitsinerup silarsuanut saassaagut. Disneyp isiginnaagassiaa Tuku juullinngitsiartoq saqqummerpoq. Appiguk arfineq-pingasuniit toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq Appigummi erinarsoqataarusukkuit. Issortarfik 9-mut takutiinnassaatit, unnussiorluarisi. Appiguk aallartimmat inuppassuit misileerusuttut imaaginnavipput. Taakkulu takkussuuttunut aamma aliikkusersuillualaavipput. Pigaarput marluinnaalluta pigissavarput. Qangalimi. Pettaaterujussuarniarsigit. Ilinnut sakkuugigiit. Nerput taanna pigiuk. Tigummiuk siullertut pisussatut isigiuk. Seqinnguara, anorannguara, asannguara. Pettaaterujussuarniarsigit. Qujavugut. Tinni asanninneqarpoq. Toqusinnanngivissortumik. Neriumik kiassarneqarpoq. Umarissujuaannartumik. Unnuk kulturisiorfimmi aallakaatitat takusimanngikkukkit nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Tamakkuupput ullumi ataasinngornermi nutaarsiassaatigut. Ukioq manna issersuup sinerissatsinni atuullualaavissup suli najorallassaneraatigut tassuugu silassaartitsisutsinnit paasisaqarfigissavarput. Ajunnginniarisi unnussiorluarisilu.